Sama saya jalan dulu. Nakko makessingngi nia'e, Pak, pole ko atie. Mahallun niyya fi qalbi. Na iya onronna nia'e taggattungngi ri atie. Nakko makessingngi nia'e, makessingngi atie, naharangengngi Puang Allah Ta'ala parello doatta, de natarakka lettu ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu atie mitu napolena lettu Puang Allah Ta'ala. Parello doangnge, Pak. Ya. Iyanatu to riolota, Pak, kadang-kadang atto'na bawa atinna, natarimani Puang Allah Ta'ala parello doanna. Yapo idi matto'ni atie, matte'ni timue, mattuni kafuru'e. Adeje gaga parello doanna engkalinga Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Hati yang masalah. Terhijab hati dengan Allah. Magi na masalah atitta, nakennani peddi ati, nakennani tojo ati, nakennani sere ati. Kemana nikennai? Apa mega tu tau salah paham. Iyaro nabi-nabie napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna elona natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Mega to tau nabanding-bandingkan naseng, tidak selamanya orang kaya pasti bahagia. Orang miskin belum tentu susah, betul. Makkeda ero naseng dui e de naiti mate, betul. Tapi ko degaga dui samanna loki mate. Betul, Pak, ya? Iya. Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak yang menuduh dia adalah orang miskin. Salah. Ya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dimiskinkan oleh Allah, tapi alena memang tombello kemiskinan. Ditawari, "Eh Muhammad, melo koga Gunung Uhud? Saya Gunung Uhud ini, sepanjang ini saya jadikan emas." Aga naseng Nabitta, "La, de umelo." Jadi Nabitta cia. Ya tosi idi melo, tapi Puangnge cia. Jadi sisala, Pak, naseng, "Kami ini miskin karena Allah." Apa miskin karena Allah? Ko Nabitta, alena memang to cia, tarimai pabberena Puang Allah Ta'ala, metau tarimai. Gunung Uhud kujadikan semua emas. Jibril datang menawarkan, makkeda Nabitta, "Aja'na." Tidak mau Nabi. Saya takut dan saya sudah bahagia dengan kehidupan saya. Itu sidi, tedo dia ceriro. Magai ini loki sogi, loki engka doita, tapi Puang Allah Ta'ala cia. Nabi Ayub malasa. Ditawari, "Wahai Ayub, penyakit kulit yang saya berikan kepada kamu, semua belatung-belatung memenuhi dirimu, maukah kamu saya berikan kesembuhan?" Nabi Ayub mengatakan, "Ya Allah, cuma dua permintaanku. Hatiku jangan termakan dengan belatung, lisanku jangan dimakan belatung, karena hatiku mengingatmu, lisanku menyebut namamu. Dan aku bahagia dengan apa yang Engkau hadiahkan, mana mungkin aku merasa tidak bahagia atas hadiah yang diberikan oleh kekasihku." Bahagia Nabi Ayub, padahal malasa. Siapa yang tidak mau sembuh? Nabi Ayub yang minta, "Aja'na mupapajaka. Awerek bawanna ati marenggarang, awerekka lila maddampe-rampe lao ri idi Puang. Iyamiro bawa wellau, sudah banyak kesehatan yang Kau berikan, setengah hidupku Kau kasih penyakit. Aku ridho dengan hadiah dari orang, dari kekasihku, dari Tuhanku, dari yang paling aku cintai dalam hidupku." Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu cintanya tidak ada yang mengalahkan kecintaannya kepada Allah. Dibuktikan oleh Nabi Ayub alaihissalam. Aja to pappada aleta. Ya to sidi loki paja na dena lo paja. Nakenna lasa. Dessa tu nento makkeda, "Ya Allah, taro metta peddi isikku, Puang." Engka ga pura mappakkoro ke? Degaga, Pak, ya mana gora-gora. Eh, Puang, pappajana, Puang, we, pura mana dewan pabbura na dena lo paja. Itu yang membedakan. Ya nabi-nabi, alena memang to cia. Puang Allah Ta'ala tawari paja. Puang Allah Ta'ala tawari sogi. Puang Allah Ta'ala tawari pangkat jabatan. Tapi mereka yang tidak mau. Iya tosi idi, idi melo Puangnge cia. Itu, Pak. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, bagaimana agar doa kita diterima oleh Allah dan kita bisa mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, taggattu bawang ri atitta. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Nigi-nigi tau mapaccing atinna, maka dia akan beruntung mendapatkan surga. Nigi-nigi tau de' namapaccing atinna, ranaka tawana. Dia akan celaka, dia akan rugi. Jadi atitta bawang, Pak. Makkeda Ustaz, wedding moga mapaccing atikku de' wassempajang, mapaccing atikku de' ufeddirang ati tauwe, tapi de' wassempajang. Iyanatu yaseng de' namapaccing atitta, apa de' to massempajang. Iyapa tu nayaseng te mapaccing atinna, salah satunya napegau parentana Puangnge. Iya ko de' napegau'i, tannia to mapaccing atinna, to malasa atinna iyatu. Itu, Pak. Iyatu lasa atie, de' nassempajang, napoji peddirang ati bali bolana. De' nasukkuruki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tinasengngi kurang dalle'na. Iyako mabbalu'i tuli naseng rugi alena. Akhirnya, dia tidak pernah merasa puas atas pemberian Allah. Bahkan nabanding-bandingkangngi balu-baluna sibawa balu-baluna bali-baluna. Dan itu banyak terjadi. Iya sahabat e riolo, "Ad-dunya fi yadi, al-akhirah fi qalbi." Na iya lino komi jarinna, akhirat ke ko atinna. Jadi de' gaga masalah, Pak. Pangulutta Umar mabbalu-balu. "Ya Umar, maga tu balu-balu e essoe?" Makkeda Pangulutta Umar, "Alhamdulillah, saya masih sehat." De'pa gaga pangelli nala, Pak, alhamdulillah napau. Iya ko itanengngi magaga tu sempajangnge Umar, naseng kasi madodong, padahal silolona pole masigi e massempajang. Coba dibandingkan aleta. Iya ko idi itaneki, magaga tu balu-balu e Fung Aji. Naseng madodong, padahal mega ni pangelli nala. Natipu topa tau e. Iya ko itanengngi makkeda, "Fung Aji, magaga sempajatta?" Naseng, "Alhamdulillah," padahal de' napura massempajang loro, loni assara. Coba, Pak. Iya ko urusan akhirat, alhamdulillah. Urusan lino ti madodong. Bagaimana mau bahagia, Pak? Kita selalu mendahulukan urusan dunia, urusan dunia. Padahal itu jelas tidak ada habisnya. Na iya lino, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Makkeda Puang Allah Ta'ala, pahangi, issengi, atuo-tuongengnge ri lebo'na lino natipuko. Loko miti buktinna natipuki, Pak. Tau de'e gaga benena melo mabbene. Betul tidak? Pura mabbene melo engka anakna. Melo engka anakna, melo sarjana anakna. De' nametta iyaro aga senna de' gaga otona melo melli oto. Engka otona biasa saja. Engkana bolana melli si BTN. Engkana BTN na mabbangun si mallantai dua. Pura nabangun lantai dua, lantai tiga. Natamaki si manu-manu bolana, nabangun si buru wale. Makkeda tauwe, "Yekko meloki tama buru wale, salai bolamu." Nasalai bolana manu-manu mine pura napalena lo makkontra. Siminggu kemudian depa natama buru walena, mate punna bolae. Innalillah, degaga, depa gaga nalolongeng, mateni. Itu, Pak, dunia menipu. Loki mitai, engka ko Sengkang baru-baru, Pak. Malolo benenna. Pembeliannya, pembelinya ini, apa namanya, pengeluarannya. Bedda'na bawang, Pak, 500 sebbu siminggu. Baru bedda ero depa genconna. Kenapa? Skincare termahal napake. Balik. 500 sebbu paling sempo siminggu. We milla ni tappana nataro cantik benena. De nametta cappuna jarawa'na benena, mate lakkainna. Terpaksa ipobene ko bali bolana. Jadi idi mongkosoki skincare-na, bali bolae male nyamenna. Ah, itu dunia menipu, Pak. Makanya Al-Quran mengatakan, "Wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad, kamatsali ghaitsin a'jabal kuffara nabatuhu, tsumma yahiju fatarahu musfarra, tsumma yakunu وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوانا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ketahuilah kehidupan dunia ini tempatnya orang وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Engkau berbantah-bantah, bermegah-megah karena anak, pangkat, jabatan, istri. Aga najama anakmu, iya dottoro, iko aga polisi, iko aga tentara. Berbangga-bangga dengan anak. Betul tidak? Berbangga-bangga dengan harta, siagani bolamu, siagani otomu. Itulah dunia. Lalu Al-Quran mengatakan, "كمثل غيث أعجب الكفار نباته." Seperti setelah datangnya musim bunga, daun, semua tumbuh dengan menggembirakan, pole tikkae. De'gaga bosi, marakko maneng daun-daungnge. Hancur lebur, hilang semangat. Itulah dunia. Jadi dunia itu hanya naik turun selesai. Dulu kita lahir, ipasusuki, ifanriki, lettuki mabbaine, maloppoki. 40 tahun sudah mulai banyak penyakit, 50 tahun sudah. Namo mega duita ko 50 ni tau pajaini, Pak. Loki manre macenning makkeda dottoro e, penyakit gula ki, Pak. Loki manre coto, matanre kolesterol ta, Pak. Aga pale wedding wanre, aga nanre manu'mu, mani tu wanre baralle mani, Pak. Aga gunana mega doi ko kantongnge, baralle mani wedding muanre, Puang Haji. Umur 40 tahun, umur 30 tahun, rajin masuk di diskotik, kalau sudah 50 tahun, palingan masuk apotik. Betul tidak, Pak? Degaga wedding ibanggakan ko lino ini. Masuk 60 tahun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, paringkalinganna dena makessing, pakkitanna dena makessing, dena nisseng pasilaingeng tega benena, tega nenena. Agapi. Ya Allah. Dan kita semua akan mengalami, ko dena to magatti mate, pasti mappakoki ro mate. Itu, Pak. Jadi apa mau dibanggakan? Maka dari itu, mari kita kembali kepada Allah. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Akan datang suatu masa, suatu waktu, tidak ada lagi gunanya harta, tidak ada gunanya anak-anak, tidak ada gunanya istri, tidak ada gunanya mobil, tidak ada gunanya rumah, tidak ada gunanya emas-emas yang engkau sering gak pakai bergaya pergi ke pengantin. Tidak ada mi gunanya semua itu kesehatan-kesehatan yang kau gunakan majjoge-joge ko bottingnge muaseng alemu Pung Haji. إلا من أتى الله بقلب سليم, kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih, hati yang suci, hati yang berserah kepada Allah. Ya mero Bapak selamat ki, Pak. Paccingi atitta. Mega sempajatta, mega malata, mega passidekkata, na dena mapaccing atitta, degaga lettu ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Ataggattungenna amalae engka ko niae. Makanya itu Abu Nawas, Pak, pendosa. Tapi di akhir hayatnya terdapat sebuah tulisan syair yang sangat indah. Biasa dengkalinga iyaro lagunna nelong-elongaki anak-anak pesantren taro. Itu bukan dari Nabi. Itu syair Abu Nawas, seorang pendosa. Massempajang tena gosok mato minung saliweng. Ya ko laba ipa imang rimpe tai. Coba hebatnya itu Abu Nawas. Tapi di akhir hayatnya didapatkan di bawah bantalnya syair. Apa syairnya? إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي. Ya, betul capana. Aga bettuanna? Wahai Tuhan, sesungguhnya dosa-dosaku sangat banyak. Kalau bukan ampunanmu, tidak ada surga bagiku. Dan saya tidak pernah takut dengan neraka. Saya tidak pernah mengharap surga Karena memang aku tidak pantas ke sana. Aku hanya mengharap ridhomu, wahai Tuhanku. Aku hanya mengharap ampunanmu, wahai Tuhanku. Dosaku lebih banyak dari pepasir di lautan. Maka setiap orang yang tawajuh, termasuk ada seorang ulama di Mekah namanya Syekh Alawi Al-Maliki, beberapa kali dia bermimpi menemukan Abu Nawas di dalam surga menjadi syafaat bagi para aulia, wali-wali Allah. Datang Abu Nawas bersama Rasulullah dengan kemuliaan mahkota menjadi penuntun orang-orang yang bertaubat. Coba, Pak. Abu Nawas penuh dengan dosa tapi cerdas. Saya cerita satu kisah Abu Nawas, Pak. Di balik pertobatan Abu Nawas, iyaro to sogi-sogi e koro kampong ero, yakko massumbangi, de nengka nauki asenna. Tuli naukimi koro makkada, "Karena Allah." Apa mega to tu panitia makkoe, makkada yakko massumbaki karena Allah, jana nayuki asengnge karena Allah. Makkada tega na cocok, Ustaz, yuki ga asengnge atau de? Pak, ko yuki asengnge ria matu. Belum tentu. Makanya Abu Nawas itu ketika menyumbang, natulis namanya. Iya tosi to sogie, 5 juta karena Allah. 10 juta karena Allah. Iya Abu Nawas, 5.000 rupiah. Abu Nawas. Wah, iya to sogie naseng, aga Abu Nawas sumbanganna cedde ladde, noki siasenna. Idi naseng mega sumbangatta, de yuki asetta. Itu. Mammulani ro, mammulani. Iya Abu Nawas santai saja. Selesai itu, keluar semua orang kaya. Terakhir keluar dari masjid. Waktu subuh, datang Abu Nawas, nauki ku masigi e, masjid milik Abu Nawas. Lettu to sogi e koro, makkeda naseng, "Aga Abu Nawas kurang ajara'na nauki siasenna koe na cedde to pasumbanganna. Seharusna asekku yuki koro apa mega sumbangakku." Makkeda Abu Nawas, "Wasengi karena Allah magi nalo yuki asemmu." Jadi sengnge karena Allah, Pak, tidak ada hubungan. Mau ditulis nama, mau tidak ditulis nama, nggak ada hubungan. Kalau memang sudah karena Allah, hati yang menentukan. Pada to iya tu ko jokka te Makkah, Pak, mega ladde wita ceramah-ceramah di TikTok, di Facebook. Kalau pergi di Mekah, pergi umrah, pergi haji, jangan selfie di depan Ka'bah, jangan foto-foto, ria. Makkeda ka tennia ria namanya itu. Iyaro ria e pole ko atie. Aga pale, iko mapeddi ati mite tauwe lo Mekah. Jadi bedakan ria dengan orang sakit hati. Atimmu de na beres, muaseng maneng salah tauwe, muaseng maneng ria tauwe. Ini kan banyak sekarang, Pak, baru belajar agama salah manenni tauwe. Maja manenni ta tauwe, alena Pak cocok. Itu kan tidak benar itu, Pak. Tidak benar itu. Salah satu hati yang tidak beres, bahkan Nabi menegur, Pak, ada seorang sahabat bangun sholat tahajud. Kemudian dia mengatakan, "Allah telah memuliakan saya, saya bangun tahajud, kiri dan kanan tidak ada yang terbangun melaksanakan tahajud." Maka Nabi mengatakan, "Kau lebih mulia tidur sepanjang malam daripada engkau merasa lebih mulia dengan orang yang ada di sekeliling." Apalagi dengan ilmu kita miliki merasa makkeda, "Ah, gayana na de nengka nite babanna masigi e." Cappuni amalata, Pak. Gak boleh. Orang selfie pergi umrah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Dan nikmat Tuhanmu fahaddits, publikasikan. Itu namanya ekspresi syukur. Melli oto baru tauwe, "Alhamdulillah saya dapat mobil baru, alhamdulillah." Di-upload di Facebook, ria. Melli oto baru na-upload maneng, elo na ria tauwe, mage na iko masussa. Kan banyak orang begitu, tauwe menre Makkah, alena tawar masigi haji. Mage lasa ati pole. Jagani hati, Pak. Eko masolangi atie, de gaga salamakeng, de gaga. Ini yang ditimbang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. De natangnga Puang Allah Ta'ala maga garetta'mu, maga kessimmu. Bahkan ulama muhaddis mengatakan Imam An-Nawawi termasuk Allah tidak melihat bagaimana perbuatan sujudmu. Tapi yang dilihat itu sujudmu aga atimmu. Apa mega tu tau ulunna mi napasujud, de nasuju atinna. De nalettu ri Puang Allah Ta'ala itu. Pega iyaro suju ulunna, mabolong alinrona, tapi tuli naseng mopi alena lebbi ega malakna sibawa daripada tauwe. Tuli de mopa namakessing nita tauwe. Alena bawang nita mapaccing alena. Iya tauwe degaga mapaccing. Itu, Pak. Dan ini banyak terjadi sekarang. Banyak sekali. Makanya itu lise masigi mega mappangewang, Pak, tapi degaga ko mai. Komiro Pulau Selayar ke bawah. Mega. Panitia masigi de nasewa ada. Tapi degaga ko mai, degaga. Pulau Selayar ke bawah. Masigi na je tu mupegau, masigi na murusu made musi cocok. Bendahara atau panitia de nengka nasicoco. Maka di bendahara aja mengkalinga adanna Pak Ketua, macam apa mi manenna. Mette tosi Pak Ketua aja mengkalinga adanna bendahara nalliangi motoro duina masigi e. Alena sicarita-carita, sicella-cella saliweng. Itu, Pak. Na masigi na murusu je. Ahera. Mage mutu sicella-cella mopa. Iyanatu saba'na ko masigi e mega setang. Mega setang ko masigi e. Iyatu ko bar e onro minuman keras, degaga setang ko tu. Makanya setangnge anggota maneng. Ayo ala monro ko na anggota ni. De nagalo ipangaruhi koe. De mena setangnge lo maneng masigi e. Iyanatu na mega nagala pengaruh ko masigi e. Betul tidak, Pak? Iya. Engka setang ko tu masigi e. Banyak masjid gara-gara takabbere bawang mappangewasi. Seddi ma Allahu Akbar. Mette Allahu Akbar naseng. Sebbunna kalipa'na tarika aga sia matanre la mappangewasi ko masigi. Mingka ladde wa mako, mingka kajadian. Tapi ko masigi tadi gaga. Tettosi matu lo massempajang, gara-gara sideppe massempajang, Pak, mappangewang. De gaga ko me de gaga. De gaga. Tettongi tauwe napaddeppe ajena. Napecu ajena tauwe napaddeppe si ajena. Napecu ajena te rangka alena napaje, itu du siseng ajena. Aje aga iya mapedding ajeku nati napaddeppe, gangkana sijabburu lalenna masigi. Peke carana seddi tau tuli iyaro napake, maka narapakkan saf. Gangkana ro ajena ti nagaru ajena tauwe, na dena iya tauwe napoji maneng garu ajena. Engka tau magele-gele ko garu ajena. Engka to tau nakenna bikung ajena. Boroni nati mupaddeppe tana natuduiko. Makanya ko mupaddeppe ajemu napecu tauwe aja mupaddeppe wekka dua, apalagi wekka tellu. Makanya mazhab Imam Syafi'i mangkibin, bimangkibin. Cukup, iyana he bawai pasti deppe. Aja na ero ajemu parangka yawa nasaba dena nacacca tauwe. Namo iya ko nacacca te ajena. Makkeda, tamamai setangnge tanga, sukkuru nako tama setangnge massempajang. Mohon maaf, Pak. Mana kajadi lise masigi, taniana setang tama, alena natamai setang. Nappa lo massempajang, alena memang nasicalla-calla. Ini banyak terjadi, Pak. Pura si massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," matteru tetto lari nallamana tauwe. Nasa dewa di majjama tauwe, harus langsung kita to pada ko Mekka. Purana mabbere selleng te luppe ni de gaga yaseng mello doa. Iya ko cia ko mello doa ko massempajang ite ko koro monri tudahe. Mulecca maneng tauwe. De missa matabe-tabe. Makkeda de, bid'ah iyaro tembon ro bid'ana. Nasa de nengka do pegau te ko Makka, iya lainni caritana. Tania Makka ku Indonesia. Wareki contoh, Pak. Imam Syekh Sudais, wettunna engka ko Masjid Istiqlal dipersilakan memimpin salat. Alena mappassempajang subuh, rakaat kedua kunnu Syekh Sudais. Pura kunnu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," berzikir berjamaah. Selesai zikir berjamaah, berdoa berjamaah. Alena memimpin doa berjamaah, Pak. Pura massempajang tauwe, maju seseorang, Syekh, bertanya, "Syekh, kenapa itu sholatta di sini kunnuki doa berjamaah? Ya, kokoki Makkah mappassempajang, kenapa tidak kunut? Kenapa tidak doa berjamaah?" Apa jawaban Syekh Sudais? "Karena di sini Indonesia saya memimpin salat sesuai dengan mazhab yang dianut oleh masyarakat umumnya di Indonesia, maka saya harus memimpin sesuai dengan adatul muhakkamah di Indonesia." Abiasangenna to panritata ri Indonesia. Iya tosi kokko ka Mekka sesuai dengan adat kebiasaan yang dilakukan oleh ulama kita yang sesuai dengan sunnah Nabi di tanah suci Makkah Al Mukarramah. Berarti cocok maneng. Niga pegau iyaro? Sesudah imanna Makkah. Kundu ko Indonesia. Iya, ko idi nappe pole magguru ko Jakarta, lesu kamponna, namo lona kunnu de tu, de nanaelo mello doang, nallamana tau e ciani majjama, imang pole tega ko. Sedangkan imanna Makkah kunnu ko Indonesia. Na iko de semakkada masigi aga monro imang ke kolo ke kue, de nanalo mabbarasanji, de nanamelo majjama. Fuah. Salamanani tomatoanna. Naseng maneng tama ranaka tomatoanna. Nah, ini banyak terjadi, Pak. Apa yang masalah? Hatinya masalah. Tinaseng maneng alena cocok tomatoanna salamaneng. Cenalika tomatoanna de mancaji tau. Betul tidak, Pak? Iya, natamaki maneng seta bangsanya ro, Pak. Ya, hati-hati ki, mega tu seta tama masigi. Iyana tu namega tu de nasicocok ko masigi, mappangewanni ko masigi. Ni, sicurigai. Hingga mancaji panitia sicuriga, sinasengai maneng tu, iyaro maneng tu, iyaro. De je nulle nattuju maga, natamaki maneng seta, Pak. Ini bahaya. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, jangankan masjid, ustaz pun begitu. Mega tu ustaz natamaki seta. Kapling-kapling jadwal. Pak, ini banyak, Pak. Aja mobbi ustaz yanu maccarama, maja tu anu. Yanu na mobbi. Kapling-kapling jadwal. Pappada ro masigi pangempa, nasa pangempaku, kue pangempamu koro. Dena ditama maccarama ustaz lainnya, alena bawang. Banyak begitu. Wah, jana maneng mi padahal ustaz na cerita. Kan banyak begitu sekarang, Pak. Ini. Dan sering saya katakan itu ustaz, Pak, mega natamaki seta. Iya mi nancaji ustaz, ustaz ampello. Ko makurangi ampello na masigi koro de najokka. Ayya, detto tu, Pak, tidak ada masalah. Dua panitia mobbi. Panitia pertama memanggil, purani naoke. Panitia kedua memanggil, naoke to. Naukkurui, oh, mega ampello na koro, yero ijokkai. Nigi-nigi ustaz mappakkue, ampello mi najokka. Ustaz natamaki seta itu. Itu kan banyak begitu, Pak. Makanya saya sering katakan, Pak, iyatu ustaz e sipeddireng ati, sicerita ja, sipitna-pitna, sitongenna iyatu bukan karena perbedaan pendapat. Tapi rata-rata iyatu ustaz e mappangewang karena perbedaan pendapatan. Eko pendapat wedding mo dipasicocok, loko kunnu coko conno, kemana hadesena. Tapi ko pendapatan sisala, iyanatu marejjing. Subhanallah wa bihamdi. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, yang diukur oleh Allah biqalbin salim, rewe ko ri Puang Allah Ta'ala membawa hati yang selamat, membawa hati yang damai, membawa hati, Puang, riota mi wakkattai, Puang. Tania keadilanna Puang Allah Ta'ala isappa, Pak. Jadi ko melo doaki, Pak, guruki, Pak, ajana na keadilanna Puang Allah Ta'ala tellau. Riona na Puang Allah Ta'ala yellau. Siseppi pakkoni, Pak, sebelum ututui. Apa megani wita siselle uttuna tettong. Jadi makawe ditutup. Ya, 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 mulut boleh berbicara, tapi gaya dan lutut membuktikan. Ya. Bapak Ibu dirahmati Allah. Aja'na na keadilanna Puang Allah Ta'ala tellau. Tapi riona na Puang Allah Ta'ala. Iyanatu pakena to panritata. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Eh Puang, idi mi wakkattai, riota mi wakkattai, utuntu ulallu Puang. Itu doa ulama. Kenapa? Karena yakko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake, degaga tama suruga ini. Apa yakko meloi ranna-ranna dosata sibawa decetta, ko meloi adele Puang Allah Ta'ala, matane mopi dosae napa appalatta, Pak. Matane mopi dosata na amalata. Tapi yakko riona Puang Allah Ta'ala, namo mega dosamu, suruga tawang. Pernah dengar kisahnya 99 orang dia bunuh? 99 tauno. Loki makkutana ustaz e, "Addampengeng moga dosaku?" Makkeda ustaz e, "Maga dosamu?" 99 tauno pura maneng pegau jae, mappangadding, mennau, mabboto, mahalo-halo, pura maneng ujama. Engka mopa ga addampengenna? Makkeda ustaz e, "Sadangka siddi tau yuno ranaka tawata, apalagi 99 tauno, degaga lalenna daddampengeng dosamu." Terpaksa na premange nauno to iya ustaz e. Makkeda lebbi kui pagenna 100, Pak, de tona ga addampengenna. Nah, itu. Tapi iyanna paremangnge de napettu rennu, la taqnatu min rahmatillah. De nengka naleppe pettu rennu lao ri pappenyamenna nennia addampenna Puang Allah Ta'ala. Lokasi sappa ustaz. Ustaz macca nalolongeng, pappada paccarama makkokkoe. Makkeda, "Pak Ustaz, engka mopa ga dampengenna dosaku?" Makkeda, "Aga dosamu?" "99 tauno. Appangaddi pura ujama, mennau pura ujama, mahalo-halo pura ujama. Bahkan upaggenna 100 tauno Ustaz ceddi." Makkeda magai, utanengi makkeda, "Yaddampengeng dosaku?" Naseng, "Dena yaddampengeng, lo upaggenna 100, tapi magatti ero Ustaz e makkeda yaddampengeng ko tu." Yaddampengeng dosamu, yang penting mattongeng-tongeng ko melo toba, yaddampengeng. Kenapa? Allah itu Ghafurur Rahim. Matanre addampengenna, matanre pappojinna nennia akkamasena lao ri atanna. Langsung tersentak hatinya ini sang preman. Kemudian napadangi ustaz e, makkeda, "Ustaz, arekka petunjuk, meloka toba. Apa mega laddani dosaku, 100 ni maneng to uno sininna jae pura maneng ujama." Makkeda ustaz e, "Salaingngi kampommu, laoko koro kampong siwalia, ko tega koro ceddena pasar Pangkajenne, engka tu masigi, ko tu kono tu leppang, onro ko tu agguru ko agama, makessing maneng te ko tu dega majaga tu." Akhirnya mengikuti petunjuk ustaz, nasalai kamponna karena takut terpengaruh lagi untuk pergi belajar agama. Mattengnga lalengngi premangnge, engka malakal maut cabu nyawana, mate. Depa nengka nassempajang, depa natoba, nappa melo magguru agama, mate tengnga laleng. Pole malaika'na suruga sibawa malaika'na ranaka. Makkeda malaika'na suruga, "Tawaku iye, mage melo toba na mate?" Makkeda malaika'na ranaka, "Tennia, tawaku iye, mage depa natoba na mate." Makkeda Puang Allah Ta'ala, mappangewangi malaika yawa, "Ya Jibril, nonnoko mupangajari dua malaika, iyaro paremang matewe tamai lalenna suruga nasaba rioku." Datang malaikat Jibril, "Wahai kedua malaikat, preman ini masuk surga atas ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iyanatu nariona Puang Allah Ta'ala ilellung. Magai, namo depa gaga sempajatta, depa gaga malatta, depa nengka to cemme toba, depa nengka to majjenne, depa nengka to cemme junnu, mateki ko mario Puang Allah Ta'ala, suruga tawata. Dena itimbang amalatta, Pak. Magai, riona Puang Allah Ta'ala. Ko mariona Puang Allah Ta'ala, jari mubilang siaga dosamu, suruga tawamu. Tapi yakko keadilanna Puang Allah Ta'ala, aga lo itimbang, na dosa maneng mi pura najama, depa gaga sempajanna. Makanya jamaah dirahmati Allah, idi tennia toki pendosa seperti itu. Pasti peluang kita masuk surga lebih besar. Maka doa kita, Pak, inda kulli salatin maktubah, tungke-tungke purata massempajang perlu ja tellu pengen mello doang, waridhoka, ya Allah, riomu Puang. Dan singkatnya, bahkan to panritata riolo temmassempajatta ipakkasse niatta dengan kalimat, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Naseng bid'ah ya Ustaz, de napagguruangi Nabitta. Memang kalimat itu tidak ada dari Nabi. Tapi Nabi menyuruh kita memperbaiki niat kita sebelum kita sholat. Maka kalimat itu adalah cara meluruskan niat sebelum kita niat dalam sholat. Iyanaro yaseng ipakkasse i nia'e riolo tenniatta. Ipakkasse meni e Puang, idi bawa wakkatte. Riota mi tu lellu Puang. Nampaki niat untuk massempajang. Oke, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, amatengengnge pasti, baja sangadie pasti mateki. Idi gayolo, iya gayolo, beneta gayolo, anakta gayolo, intinya pasti mateki. Apa yang akan kita bawa? Biqalbin salim, hati yang selamat. Hati yang selamat bukan berarti orang yang tidak ada dosa, bukan berarti tidak ada salah. Semua kita berpeluang berdosa, berpeluang punya salah. Karena kenapa? Manusia itu tidak lepas dari salah dan lupa. Tapi manusia yang selamat adalah manusia yang mampu mencapai ridho Allah sebelum meninggal dunia. Mudah-mudahan ilolongeng maneng riona Puang Allah Ta'ala, naweddingngi salama lino lettu akhirat. Barakallahu lana wa lakum, wa billahi taufiq was sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.